hava frið yvir spælinum, tora bara at spæla sín á millum og bíða eftir rætta møguleikanum. Tað gera teir altso í løtuni her. Ja, finna hvønn annan væl her, bæði Jón Símun og Hallur, og so finnur Kaj Leo. Her er trongt í høgru síðu, so kann vera skotmøguleiki til Kaj Leo. Og 1-0 til Føroyar! Kaj Leo í Barstastovu leggur Føroyar á odda her eftir, hvat, 11 minuttir. Og hatta var akkurát tann uppskriftin, sum tosað var um frammanundan. At tora at spæla sín á millum, ikki lata panikk koma í føroyska spælið, og tað sóu vit her, tað gav altso úrslit beinanvegin. Kaj Leo í Barstastovu til 1-0 til Føroyar. Gott, torir at spæla og venda sær úr bóltinum og finnur Klement her. Kaj Leo er eisini púra fríur hinumegin. Kann hann sleppa til skot her, Kaj Leo? Út frá, so kemur skot ímóti málinum, og so er 2-0 til Føroyar. Og hatta er nokk Brandur Olsen. Her síggja vit aftur. Klement. So eisini eitt fínt uppspæl, sum kom heilt aftur frá Sonna Ragnar her. Klement til Kaj Leo. Her kundi hann so funnið upp á skotið, men her kemur Brandur í eina upp á betri støðu. Yes, 2-0 til Føroyar. Her, Brandur. Ja, Kaj Leo tók tað so. So Sonni Ragnar, Nattestad til 3-0 til Føroyar. Spjótið úr miðverjuni, sum var komin við niðan í brotsteigin, og tíbetur átti hann so høvdið undir hasum bóltinum. Síggja vit aftur. 5 minuttir afturat. Her síggja vit aftur Sonni Ragnar. Her er eingin, sum hevur nakran livandi kjans at røkka honum, tá hann fer upp í hæddina. Dysturin millum Føroyar og Liechtenstein er liðugur. Føroyar vinna altso 3-0 her í seinna venjingardystinum ímóti Liechtenstein.